Damoiseaux, damoiselles, messieurs, madame, je viens représenter devant vous un spectacle d'après les fables de Jean de La Fontaine. Que le spectacle commence. Aux œufs d'or. L'avarice perd tout en voulant tout gagner. Je ne veux pour le témoigner que celui dont la poule, à devenir la fable, pondait tous les jours un œuf d'or. Il crut que dans son corps, elle avait un trésor. Il la tua, l'ouvrit, et la trouva semblable à celle dont les œufs ne lui rapportaient rien. S'étant lui-même ôté le plus beau de son cœur. Belle leçon pour les gens chiches. Pendant ces derniers temps, combien en a-t-on vu qui du soir au matin sont pauvres devenus pour vouloir trop tôt. Notre seconde femme, le laboureur et ses enfants. Travailler, prenez de la terre. C'est le fond qui manque le moins. Un riche laboureur, sentant sa mort prochaine, fit venir ses enfants, leur parla sans témoin. Gardez-vous, dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera trouver. Vous en viendrez à vous. Remuez votre champ dès qu'on aura fait vous. Creusez, fouillez, pêchez. Laissez une place sous la main de passer. Place. Le père mort, les enfants vous retournent le champ, de ça, de là, partout. Si bien qu'au bout de l'an, il leur apporta davantage d'argent, point le cacher. Mais le père, sage de leur montrer avant sa mort que le travail est un trésor. Le savetier et le financier. Un savetier chantait du matin jusqu'au soir. C'était merveille de le voir, merveille de l'ouïr. Il faisait du passage du content qu'aucun des sept sages. Son voisin, au contraire, étant cousu d'or, chantait peu, dormait moins encore, c'était un homme de finance. Si, sur le point du jour, parfois il sommeillait, le savetier alors en chantant l'éveillait. Et le financier se plaignait que les soins de la providence, ne pas au marché, étant de dormir comme le manger et le boire. En son hôtel, il fait venir le chanteur et lui dit: alors ça, c'est quoi? Que allez-vous, parents? Parents, ma foi, monsieur, dit sur un ton de rigueur le gaillard savetier, le point ma manière de traiter de la sorte. Mais je n'en pense guère un jour sur l'autre. Il suffit qu'à la fin j'attrape le bout de l'année. Chaque jour amène son pain. Eh bien, que gagnez-vous par journée? Tantôt plus, tantôt moins. Le mal est que toujours et sans cela nos gains seraient assez honnêtes. Le mal est que dans l'or s'entremêlent des jours qu'il faut chômer. On nous ruine en fait. Il fait tort à l'autre. Monsieur le curé, que quelques nouveaux saints chargent toujours son pauvre. Le financier, guidant de sa naïveté, lui dit: je veux vous mettre sur le trône. Prenez ces santé, gardez-les avec soin pour vous en servir au besoin. Vous savez-il pouvoir tout l'argent que la terre avait produit depuis plus de 100 ans pour l'usage des gens. Il retourne chez lui, dans sa cave, et en sert. Et ça, je vois
à la fois plus de chant. Il perdit la voix. Du moment qu'il gagna ce qui cause nos peines, lui pour autre, les soucis, les soupçons, l'alarme vaine. Tout le jour, il avait l'œil au guet. La nuit, si quelque chat faisait du bruit, le chat prenait large. À la fin, le pauvre homme s'encourut chez celui qui ne réveillait plus. Rendez-moi, lui dit-il, mes chansons et mon somme, et reprenez vos entêtés. La laitière et le pot au lait. Pérette sur sa tête, ayant un pot au lait bien posé sur un coussinet, prétendait arriver sans encombre à la ville. Légère et courte, vêtue, elle allait à grands pas, ce jour-là, pour être plus agile, du cotillon simple et souliers plats. Notre laitière ainsi trucide, coupait déjà dans sa pensée tout le prix de son lait. On employait l'argent, achetait un 102, faisait-il que couper. La chose allait à bien par son soin diligent. Il met, il était fâché d'élever le lait autour de ma maison. Le renard sera bien habile s'il le laisse assez pour avoir un cochon. Le porc a s'engraisser à un dessous. Il était bon joli de grosseur raisonnable. J'aurai le revendant de l'argent bel et bon. Et qui m'empêchera de mettre dans l'état le prix dont il est une vache et son veau que je verrai sauter au milieu des copeaux. Là-dessus, verrai saute aussi. Transporter le laiton. Adieu, veau, vache, cochon, couvé. La dame le sait bien. Tant d'un œil mari, sa fortune ainsi répandue, va s'excuser auprès de son mari en grand danger d'être battu. Le récit en farce, en fut fait, on l'appela le pot au lait. Quel esprit ne bat la campagne? Qui ne fait châteaux en Espagne? Picocole, Pyrrhus, la laitière, enfin, tous dans les sages de poésie. Chacun songe en veillant. Il n'y a rien de plus. Une fâcheuse erreur emporte alors nos armes. Tous les biens du monde sont à nous. Les honneurs, les femmes. Quand je suis seul, je fais au plus brave un défi. Je l'écarte, je détrône le Sophie. On élit roi, mon peuple même. Les diadèmes sur ma tête, le mort. C'est absolument petit que je rentre en moi-même. Je suis gros genre, comme eux. Le coche et la mouche. Un coche. Femme, moine, vieillard, tout était descendu. L'attelage soufflait, était rendu. Une mouche survient et des chevaux s'approchent, étant les animés par son bourdonnement, piquelin, piclot, et pense à tout moment qu'elle fait aller la machine. S'assied sur le timon, sur le lit du cocher. Aussitôt que le char chemine et qu'elle voit les gens marcher, elle s'en attribue uniquement la gloire. Va, viens, fait l'empresser. Il semble que ce soit un sergent de bataille, allant dans chaque endroit faire avancer ses gens pour hâter la victoire. La mouche, en ce commun besoin, se plaint qu'elle agit seule et qu'elle a tout le soin qu'aucun n'aide aux chevaux à se tirer l'affaire. Le moine disait son bréviaire. Il prenait bien son temps. Une femme chantait. C'était bien une chanson qu'alors il s'agissait. Dame mouche s'en va chanter à leurs oreilles. De belles sons sottise, pareil. Après bien du travail, le coche arrive au fond. Respirons maintenant. Du la mouche aussitôt. C'est en fait
que nos gens sont enfin dans la plaine. Ça, monsieur les chevaux, payez-moi dans la peine. Ainsi, certaines gens, faisant les empressés, s'introduisent dans les affaires. Ils font partout les essais. Et partout, Barbotin devrait être chassé. Lui, quel était de un jour, deux pèlerins sur le sable rencontrent une mitre que le flot y venait d'apporter. Il l'avale des yeux, du doigt se la montre. À l'égard de la dent, il fallut contester. L'un se baissait déjà pour ramasser la proie, l'autre se dit: il est bon de savoir qui de nous en aura la joie. Celui qui le premier a pu l'apercevoir en sera le gobeur. L'autre le verra faire. Par là, mon juge de l'affaire, reprit son compagnon, j'ai l'œil bon. Dieu merci. Je n'ai pas mauvais aussi, dit l'autre. Et je l'ai vu avant vous, sur ma vie. Eh bien, vous l'avez vu, et moi je l'ai senti. Pendant tout ce bel incident, Perrin d'Andin arrive. Ils le prennent pour juge. Perrin, fort gravement, ouvre l'huître et la brûle. Nos deux messieurs le regardant. Ce repas fait dit d'un ton de président: tenez, la cour vous donne à chacun une écale, sans dépens, et qu'en paix, chacun chez soi son âme. Mettez ce qu'il en coûte à plaider aujourd'hui, comptez ce qu'il en reste à beaucoup de familles, vous verrez que Perrin tire l'argent à lui et ne laisse au plaideur que le sac et l'équipe. Le petit poisson et le pêcheur. Petit poisson deviendra grand, pourvu que Dieu lui prête vie. Mais le lâcher en attendant, je tiens pour moi que c'est folie, car de le rattraper, il n'est pas trop certain. Un carpeau qui n'était encore que frottin fut pris par un pêcheur au bord d'une rivière. Tout fait l'ombre, dit l'homme en voyant son putain. Voilà le commencement de chair de festin. Mettons-le au gibecière. Le pauvre Carpillon lui dit en sa manière: que ferez-vous de moi? Je ne saurais fournir au plus qu'une demi-bouchée. Laissez-moi carpe de venir. Je serai par vous repêché. Quelques partisans m'achètera bien cher. Il vous en faut chercher peut-être encore 100 dans la taille pour faire un plat, croyez-moi. Rien qui vaille. Rien qui vaille. Eh bien, soit. Répartit le pêcheur. Poisson, mon bel ami qui fête le prêcheur, vous irez dans la poire. Et vous avez beau dire, dès ce soir, on vous fera fruit. Un tien vaut, se dit-on, mieux que deux. Tu l'auras. L'un est sûr, l'autre ne l'est pas. Le chêne et le roseau. Le chêne, un jour, dit au roseau: vous avez bien sujet d'accuser la nature. Un roitelet pour vous est un pesant fardeau. Le moindre vent qui d'aventure fait rider la face de l'eau vous oblige à baisser la tête. Cependant que mon front au Caucase pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, brave l'effort de la tempête. Tout vous est acquillant. Tout me semble suffit. Encore, si vous n'étiez à l'abri du feuillage dont je couvre le voisinage, vous n'auriez pas tant à souffrir. Je vous défendrai de l'orage. Mais vous naissez le plus souvent sur les humides bords des royaumes du vent. La nature envers vous
est fort injuste. Votre compassion, reprit l'Arbuste, par d'un bon naturel, mais quittez ce souci. Les vents ne sont moins qu'à vous redoutables. Je prie et ne romps pas. Vous avez jusqu'ici, contre leurs coups épouvantables, résisté sans courber le dos, mais attendons la fin. Comme il disait ces mots, du bout de l'horizon accourt avec furie le plus terrible des enfants que le Nord eût porté jusque-là dans ses flancs. Le roseau plie, l'arbre tient bon. Le vent redouble ses efforts et fait si bien qu'il déracine celui qui de la tête au ciel était voisine et dont les pieds touchaient à l'empire des morts. Le héros. Un jour, sur ses longs pieds, allège de ses yeux, le héros au long bec emmanché d'allons. Il côtoyait une rivière, l'onde était transparente ainsi qu'au plus beau jour. Macomère, la carpe, faisait 1000 tours avec le brochet sans compère. Tous approchaient du bord. L'oiseau n'avait qu'à prendre, mais il peut mieux faire d'attendre qu'il eût un peu plus d'appétit. Il vivait de régime, il mangeait à ses heures. Après quelques moments, l'appétit vint. L'oiseau, s'approchant du bord, vit sur l'eau des tanges qui sortaient du fond de ses demeures. Le même ne lui plut pas. Il s'attendait à mieux et montrait un goût dédaigneux, comme le rat Monorace. Moi, des tanges, dit-il, moi, héros, que je fasse une si pauvre chair, et pour qui me prend-on? La tange, rebutée, il trouva du goujon. Du goujon, c'est bien là le dîner d'un héros. J'ouvrirai pour si peu le bel. Oh, Dieu ne plaise. Il ouvrit pour bien moins. Tout alla de façon qu'il ne vit plus aucun poisson. La faim le prit, il fut tout heureux et tout aise de rencontrer un limaçon. Ne soyons pas si difficiles. Les plus accommodants, ce sont les plus habiles, au hasard de perdre en voulant trop gagner. Gardez-vous de rien dédaigner, surtout quand vous avez à peu près votre compte. Bien des gens, ils sont pris. Ce n'est pas au héros que je parle. Écoutez, humain, un autre conte, vous verrez que c'est chez vous que j'ai puisé ces leçons. Le loup et le chien. Le loup et le chien. Un loup n'avait que les os et la peau, tant les chiens faisaient bonne garde. Ce loup rencontre un dogue aussi puissant que beau, gras, poli, qui s'était fourvoyé par mégarde. De l'attaquer, le mettre en quartier. Si le loup lui fait volontiers, mais le matin était de taille à se défendre hardiment. Le loup donc entre en propos et lui fait compliment sur son embonpoint qu'il admire. Il ne tiendra qu'à vous, vous aussi êtes aussi brave que moi. Répartit le chien. Quittez les bois, vous ferez bien. Vos pareils, ils sont misérables, cancres, et pour diable, dont la condition est de mourir de faim, car quoi, point de franche l'épée, tout à la pointe de l'épée. Suivez-moi, vous aurez un bien meilleur destin. Et que me faudra-t-il faire? Presque rien, dit le chien. Donner la chasse aux gens, portant bâton des mendiants, flatter ceux du logis, à son maître complet. Moyennant quoi, votre salaire, son force relief de toutes les façons, os de poulet, os de pigeon, sans parler de maintes caresses. Le loup déjà se forge une félicité qui le fait pleurer de tendresse.
chemin faisant, et puis le chien pelu. Qu'est-ce cela? Rien. Voilà, rien. Peu de choses. Mais encore, le collier dont je suis attaché, de ce que vous voyez, peut-être la cause. Attaché, vous ne courez donc pas où vous voulez? Oh, pas toujours, mais qu'importe. Il importe si bien que de tous vos repas, je ne veux en aucune sorte, et ne voudrais pas même à ce prix un trésor. Cela dit, Maître Loup s'enfuit, et court encore. Le rat des villes et le rat des champs. Autrefois, le rat des villes invita le rat des champs d'une façon fort civile à des reliefs d'ortolans. Sur un tapis de Turquie, le couvert se trouva mis. Je laisse à penser la vie que firent nos deux amis. Rien ne manquait au festin. Et quelqu'un troubla la fête pendant qu'ils étaient en train. À la porte de la salle, ils entendirent du bruit. Le bruit cesse. On se retire. Ras en campagne aussitôt, et le citadin de dire, achevons tout notre rôle. C'est assez, dit le rustique. Demain, vous viendrez chez moi. Je n'ai pas que je me quitte, le pauvre festin de oui, mais rien m'interrompt. Adieu donc, fille, du plaisir que la crainte peut corrompre. La cigale et la fourmi. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine. Elle n'est pas prêteuse, c'était là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud, dit-elle. C'est emprunteuse. Nuit et jour, je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez? J'en suis fort tête, eh bien, dansez maintenant. Le loup et l'agneau. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Nous montrer tout à l'heure. Un agneau se désaltérait dans le courant du nom de Dieu. Un loup survient à jeun qui cherchait aventure et que la faim en ses yeux attire. Qui te rend si hardi de troubler mon breuvage? Cet animal plein de rats sera châtié de ta témérité. Sire, répond l'agneau, que votre majesté ne se mette pas en colère, mais plutôt qu'elle considère que je me vas désaltérant dans le courant plus de 20 pases dessous d'elle, et que, par conséquent, d'aucune façon, je puis troubler sa boisson. Tu la troubles, compris cette bête cruelle. Et je sais que de moi tu médis l'an passé. Mais comment l'aurais-je fait? Si je n'étais pas né, je t'aide encore ma mère. C'est donc toi, c'est donc ton frère. Tu n'en es point. C'est donc quelqu'un des tiens, car vous ne m'épargnez guère, vous, vos bergers et vos chiens. On me l'a dit. Faut que je me venge. Là-dessus, il l'emporta au fond de la forêt et le mangea. Le corbeau et le renard. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait dans son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Et bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramade se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres et de ses doigts. À ces mots, le corbeau ne se pas de joie, et pour montrer sa belle voix, ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard
s'en saisit et dit: mon bon monsieur a promis que tout flatteur est au départ de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura mais un peu tard qu'on ne lui prendrait plus. Ce sera la grenouille qui voulait se faire aussi grosse que le bœuf. Une grenouille vit un bœuf. Il lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, envieuse, s'étend et s'enfle pour égaler l'animal en grosseur, disant: regardez bien, ma sœur est sacée. Quoi, n'y suis-je point encore? Nenni, m'y voilà bon. Point du tout. M'y voilà. On en approchait point. La chétive Pégore s'enfla si bien qu'elle tomba. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs, tout petit prince a des ambassadeurs et tout marquis peut avoir des pages. Le chat, la belette et le petit lapin. Du palais d'un jeune lapin, dame belette un beau matin s'empare. C'est une rusée. Le maître étant absent sur quelque chose aisée, elle porta chez lui ses pénates. Un jour, il était allé faire à l'aurore sa cour parmi le daim et la rosée. Après qu'il eut goûté, fait tous ses tours, Jean Lapin retourne au souterrain ses jours. La belette avait mis le nez à la fenêtre. Oh, que je suis cadet, me vois-je ici paraître. Oh là, madame la belette, que l'on déloge sans trompette, je vais avertir tous les rats du pays. La dame, au nez pointu, répondit que la terre, dit le premier occupant, était un beau sujet de guerre, qu'un logis minait et n'entrait qu'en rampant. Et quand ce serait un royaume, je voudrais bien savoir quelle loi a toujours fait l'octroi à Jean, fils-neveu de Guillaume, plutôt qu'à Paul, plutôt qu'à moi. Jean Lapin allégua la coutume et l'usage. Ce sont leurs lois, dit-il, qui montent ce logis rendu maître et seigneur. Et qui de père en fils, comme de Pierre à Simon, puis à moi Jean, transmis. La loi du premier occupant. C'est une loi plus sage, sans crier davantage. Rapportons-nous, dit-elle, à Agnès. C'était un chat faisant la chapine, un symptôme de chat, qui a fourré aux écrans, arbitre expert sur tous les cas. Jean Lapin pour juge d'agréé. Et voilà tous deux arrivés devant sa majesté fourrée. Les enfants, approchez, je suis sourd. L'un et l'autre approcha, nous craignons une chose, aussitôt qu'apporté, il vit les deux contestants, Tipolino le Bonato. Nous entendons des deux côtés les griffes en même temps, et les plaideurs d'accord. En comprenant l'un et l'autre. Ceci ressemble fort au discours où parfois les petits souverains se rapportant au roi. Et pour terminer, les paroles authentiques de M. Jean de La Fontaine. Tout parle dans les livres, et même les poissons. Ce qu'ils disent s'adresse à tout ce que nous sommes.
Je n'ai jamais hanté que l'ombrage du bois. Flore éclos et filles, leurs nobles haleines, le vert tapis et l'argent des fonds. Ainsi parla le monsieur Jean Lafontaine. Mesdames, Messieurs, je vous remercie de votre visite. Je fais un hommage aujourd'hui au chevalier Daniel de la Touche de la Ravardière, fondateur de la cité de San Luis. Il vint pour la première vez au 12 de Janeiro, 1664, foi a seconda vera, à l'époque. Il vint pour la première vez au Saint-Malo. Seconda vez, il vint en 1609, et après Serravez, fondation de la Tidage, 1612. Alors, hommage à Daniel de la Touche de la Ravardière, grand héros français, et hommage aux citadins de San Luis. Je vous remercie tous, je vous embrasse, désirement.